Tervist! Et täna on 31. detsember 2020 ja istun siin koos autos hullude inimestega. On olnud hullumeelne aasta ja meil on aasta lõpuks välja mõeldud selline väike hullumeelsus, et meie plaan täna on siis ujuda üle Pärnu jää. Ja meid on siis neli, kaks meest, kaks naist. Filmi päästeametid ka. Päästeamet tuleb ka kohale meid siis toestama. Et kes meil ujuvad on siis Meelis Ventsel. Tervist. Merili ja Kerli. Tšau. Oot, aga näeme vasti. Ema! Ema teab sul ikka või? Ma ei tea. Meie ema vist ei tea. Esimene minut on raske ja siis läheb kergemalt. Jätke meelde, et algus on niimoodi, et oi issend, et ärge ära ehmata. Kui ära ei jõu vaata. Korralik kula jõu. Tere! Aga teevad meile tee ette. Pole hullu. See on mõnus ta enda. Onge äge. Juhu, läksime! Seiklus alaku! Tegelt on juba üsna soe. Jaa, jumal mõnud. Pange nüüd juurde Kerli läbi eestile. Ei, mina olen valmis. Kerli võib kiiremini hoida, kui jaksad. Käed külmuvad küll ära, seda ma tunnen, et pärast on raske riietuda natuke. Jah, sõrmed ei saa tunda. Mingit voolu ma küll ei tunne igal juhul. Ei ole. Täna on väga rahulik. Lainetes. Me keegi vist ei vedasi tagasi või? Keegi on juba siin. Teeme nüüd 25 meetrit kiinni või? Mida? 25 meetrit kiinni. Ma vist kaameraga ei tee käks juhuks. Kerli pani kirja näks, ta oskab küll. Te võite teha, ma filmin pärast nead ka. Äkki ma filmin tagant poolt. Minge ees. Siis on teid näha ka pärast. Aga me oleme poolel teel põhist. Too juba edasi tagasi või? Jah. On või? Ma ei tea või. Aga siin on kohasab selga panna. Mul näpud on ikka päris külmand. Ei, mul on sama.
Kõik tulid vaatama või? Kerli saab poi tagasi alla juba. Kuidas teil näpud on? Minul on ainuke asja, mingi näpud on täitsa täiesti kinni. Jah, mul sama. Ma ei tea, kuidas ma rooli keeran. Ai, on hullu. Sul kiit ei ole autose. Ai, kus ei ole? Kiit sõidab. Vist kille. Näpud on külmund. Juhuu!